Similar wave. Zane, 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 besmetit ya. Zane, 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 du hast mich verführt, ja. Zane, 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 sag, was dich bedrückt, ja. Schau mir in die Augen, sag, dass du mich liebst, ja. Zane, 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 zane. Zane, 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 zane. Zane, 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 zane. Zane, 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 jigri, jigri, zane, ya. Zane, zane, zane. Akava i čače, čačipa Romange, but falineja, falineja mange. Mangava te džanav, dali šukar tuke, ama tut gale, gale nane tut mange. Šaj bistergjan man, me na bistergjum tut, kote so mukljan man, odote sijum. Šaj bistergjan man, me na bistergjum tut, kote so mukljan man, odote sijum. O šuže dive, našti te bistrav len, te vasta o parne, ma so gušinge. Mo jastuko i čučo, svako rata svencar, but pare mange, soske man te muke. Šaj bistergjan man, me na bistergjum tut, kote so mukljan man, odote sijum. Šaj bistergjan man, me na bistergjum tut, kote so mukljan man, odote sijum. Šaj bistergjan man, me na bistergjum tut, kote so mukljan man, odote sijum. Šaj bistergjan man, me na bistergjum tut, kote so mukljan man, odote sijum. Hari te mangel man, kaven te dikhen man, le bare gajlatar te ikalen man. Kobor dengjum tumen, nane priznajmo, nane te čajlove, ti han ma dživdo. Ma huvaven, me phrale mangena tumen korkore, tumen mrzinena, me sajgijake pale o udara, na so dobilo tumen me prvo trastava. Ma huvaven, me phrale mangena tumen korkore, tumen mrzinena, me sajgijake pale o udara, na so dobilo tumen me prvo trastava. Ko jekh herbari ove, jekh uzum, jekh sukhe, tari baj dat gogjave, efta pari ove. Ko avdisutno dive, muljamja badžime, ko manuša dive, kija ikale. Ma huvaven, me phrale mangena tumen korkore, tumen mrzinena, me sajgijake pale o udara, na so dobilo tumen me prvo trastava. Ma huvaven, me phrale mangena tumen korkore, tumen mrzinena, me sajgijake pale o udara, na so dobilo tumen me prvo trastava. Tumaro hajri, dikh ma šikjari, tumari sajgija pali ser na džari. Na čučola kolaj barvalo bunavi, na šukola mo vas, dikhen mo hajri. Ma hovave, me phrale, mangena tumen korkore, tumen mrzinena, me sajgijake palen o udara, a so te ovel, te ovel, me prvo prastradara. Ma hovave, me phrale, mangena tumen korkore. Tuja či sijum sine, ma sine masa, sar mukhljan ma akana stalno rovava. Me sijum sine tuke sar mange vakergjan, mo šukaripe bistergjan, but drumindingjan. Jag em pani na džala ko jekh than te oven, dušmanea našti ko jekh than te soven. Jag em pani na džala ko jekh than te oven, dušmanea našti ko jekh than te soven. Kura ka dikhav tu, ko vilo ka garavav tu, samo me ka džanav kobor mangava tu. Kura ka dikhav tu, ko vilo ka garavav tu, a sine pišimo romnjake te lav tu. Našavgjum o šužipe sa baši tuke, peravgjum o muršipe te mangipaske. Ni hari na ceningjan tuke so kergjum, lela mandar mo životo, me sijum mulo. Jag em pani na džala ko jekh than te oven, dušmanea našti ko jekh than te soven. Jag em pani na džala ko jekh than te oven, dušmanea našti ko jekh than te soven. Kura ka dikhav tu, ko vilo ka garavav tu, samo me ka džanav kobor mangava tu. Kura ka dikhav tu, ko vilo ka garavav tu, a sine pišimo romnjake te lav tu. Tural ka dikhav tu, ko vilo ka garavav tu, samo me ka džanav kobor mangava tu. Tural ka dikhav tu, ko vilo ka garavav tu, a sine pišimo romnjake te lav tu. Ake jekh pozdrav sarinende, normalno, dži ko same dikhutne, jekh baro pozdrav, šukar dive mangava tumenge avdive neobično dive, pošto, neli, isi amen jekh asavki programa ko potpuno neobično vreme, a soske tano neobično vreme, akana predstavimi akaja programa, adava ka vakera tumenge, nane nisavi tajna, znači, taro prosto razlog je pošto amaro misafir, sar so navengjem već ko amare reklame, deka i tano, znači, tari dalečno Avstralija, kova so akana momentalno leste i tano negde 1 sabale, ili 1:30 sabale, adaleske da, znači, arakhlem nekako o vreme, te šaj te ovel i leske šukar, a normalno i amenge da. Čačipnaski tano dosta amende rano, ko smislo, pošto manuša kerena pana buti, ali me sijum zadovoljno, isi amen dosta gledanost i me smatrinava, znači, deka tumen korkori džanena, keda ko pitanje asavki jekh šuži muzičko muzika, programa, deka korkori pestar avela adava hari te opustina amen, te okomotina amen, pa hari šukar i tano palo adava, kova so kerge buti, akana te odmorinen pe, te phraven peske jekh šužo, šudro soko, ili pa već so pijena, hem te uživinen ko akala prekrasno emisija kova so ka ovel amen avdive. Ko samo početak, pozdravinava sa amare dikhutnen, sar so pozdravingjum, znači, ko samo početak, ake. Kozom so šaj spodelinen o video, ta vi te ukoristinen pe poviše džene te oven, neli, amenca te družina amen zaedno, te ovel amenge fino hem red reda javera bukja. Ake, ka dža me odma direktno te ko pozdravija, pozdravinava o Johu, pozdravinava o Papu Sebu Italija, kova so but šuže komentarja denda amenge ko samo reklame, adaleske jekh baro sasto dži leste, dži ki leskiri familija. Hem poduri džaja, znači, dži ko o Burče Jašar jekh baro pozdrav. Isto jekh baro pozdrav dži ko, te dikha samo koj siem, da. Dži ko Selim Zekir, kova so ov da sine, znači, akana dikhlem le ko jekh klipi, kote so sintisajzer bašavela, znači, jekh pozdrav leste da, hem dži ki Avstralija, ov bešela isto ki Avstralija, dži ki leskiri familija jekh baro pozdrav. Amen džaja poduri ko amare, znači, programenca, sar so vakergjem, odnosno ko samo početak, ake o phral o Gypsy Caravan da o Šabani, jekh baro pozdrav dži ko Šabani mo phral, kova so izuzetno poštujnava, mangava hem akaleja, znači, mangava le da te pozdravinav hem leskere ekipa koja so i tane dosta ola da, neli, šukar etablirime ko socijalna mreža. Poduri te dža, jekh baro pozdrav dži ki familija Svarovski Elizabet, znači, jekh baro pozdrav dži ki Elizabeta, hem lakiri familija, normalno, hem poduri ka dža dži ko o mo phral o Remi Sali, znači, jekh baro pozdrav, ake, koja amaro Ramko 2, taka. So izuzetno normalno mangaja, poštujnaja. Dži ko Elvis isto šukar dive mo phral, hem šukar aljan amenge. Spodelinen o video, sar so vakergjum, te šaj te ovel pobari brojka te družina amen, te ovel amenge maksimalno opuštimo hem šukar. Jekh baro pozdrav dži ko Elvis Ismail, dži ko Muzafer Selman, jekh baro seljami, hem jekh baro pozdrav. Džanava deka ov i tano o Muzafer Selman, o Backa amaro taro Dizelhof, džanava deka tano veseljako, jekh baro pozdrav leske. Me sigurno sijum avdive ka uživinel. Znači, dokolku nane tu šudro jogurti, ake, neko soko ili već so pijeja, uživin, Backa. Jekh baro pozdrav dži ko Demir Ibišević. Hem jekh baro pozdrav dži ko Rašid Senat. Isto pozdravinava me duša, me srce, mi Remzija, znači mi Remza, mo Remzo. Kova so ake te koristinav isto i prilika te čestitinav, taj erati sine amen 21 berš već ko brako, znači sine amen jekh, 21 berš slavingjem, odnosno brako, neli, i adaleske da ake ka koristinava akaja šansa, me da lake te pozdravinav la, hem normalno te vakerav lake deka but mangava la. Hem poduri ka dža dži ko sa amare dikhutne, znači, ake baro pozdrav. Ajde, neka ovel agjaar, dži ko sa amare dikhutne, ma te izostavina nikas, ma te osetinel pe nikoj negde nepozdraveno, adaleske ka muka, znači, ake baro pozdrav i dži ko Mile da, znači, Mile Zako, jekh baro pozdrav. Širinen o video te šaj, neli, te ukoristinen pe poviše manuša te oven amenca, te družina amen maksimalno, ake već o Renki tano adatre, me bi zamolinava e Renki te šaj i kamera te tharal, soske ov mangela ko sigurno te džal. Ake jekh selam alejkum dži ko kako o Irfani. Znači, avdive ka ovel amen muzičko programa. A o razlog soske tano muzičko programa, amen siem sikle, neli, o Roma te opuština amen, muzičarja siem, ko amare vene thavdena muzika, i adaleske najšuži inspiracija amenge tani stvarno i muzika koja so šaj te koristina la sar joga. Znači, jekh baro pozdrav dži ko Demir Ibišević pana jekh puti, o pozdravinela pe familija. Ake, amen da uključina amen ko adala pozdravija. Ako agjaar produžinaja amen amare pozdravencar, znači, dži tajsa sabale nane te muka e Renki te gilavel, nego samo pozdravija ka bičhala, adaleske me bi zamolinava sa amare dikhutnen. Znači, avdive maksimalno te uživinen. Amen ka pokušina te kera i programa agjaar, te šaj te ispunina i tumare da, neli, o želje, dokolku isi tumen isi muzičko želba, znači te pišinen, a me sigurno sijum deka o Renki tano poznato adaleske deka nikad na odbingja nikas, keda kerela pe lafi nekaske, te muzičko te ispuninel želja, znači sigurno oven deka ka, jekh baro pozdrav dži mi mama da dikhe, ake mi daj da već dikhela ma, adava jekh baro pozdrav, znači, dži ki mi daj ko so izuzetno mangava la, hem o Allah inšallah neka del pana but berša te ovel mange sastibe, hem te ovel uzo mande, hem agjaar te dičinel pe mancar, soske oj tani najbari pomoć, hem najbari pozitivno energija so dela ma ko životo, adaleske mangava tu mama, ake pomoć. Dži tute. Ake, ja. Znači, sarine pozdravingjem, ili? Ake, me amanin Kače jekh pozdrav, pozdravinava tu, znači, Hermina, jekh pozdrav dži ki pi amalinka, odnosno i nanika mi romni. Jekh pozdrav dži ko Jaško Demirović. Renki, amen izgleda nane te završina, mo phral, soske but bare pozdravija panda akana, nikako te ava dži tute. Ake, ajde te e pozdravencar šaj tumen te pišinen, me na mora akana te vakerav len, ali ka mukav len sigurno oven ko monitor, taka da ka ovel tumen adava šajipa te dikhen i preku monitor, znači ka dikhen tumen jekh jekhe. Šukar tano te navedina pre te počina amare programaja, deka tumen isi tumen adava mogućnost, amen bajrargjem hari amaro gledanost, amaro dikhipa, znači ka ovel tumen šajipa te dikhen amen preku Facebook, i mreža, odnosno i platforma. Posle isi amen preku amari stranica koja so phragjum, hem me bičhalgjum amalipa sa amare dikhutnenge kola so dobinge adava preku Messenger ili pa preku Facebook, neka pritisninen te mangle dokolku signela pe lenge amari emisija i mangena te podržinen amen, kova so man adava posebno normalno ka radujnel ma. Pritisninen ko deka abonirinena amen ki amari stranica, taka da ka ovel tumen adava šajipa tari amari stranica da te dikhen amen, znači, adaja tani platforma koja so džala, isto prema ko Watch Party, adate da phragjum jekh stranica kola so momentalno dikhena amen, adate da 25 džene, akana dikhava, i pozdrav sa adale dikhutnenge preku ki Watch Party so dikhena amen. Hem normalno prema ko YouTube, ka ovel tumen adava šajipa isto te dikhena amen, dikhena amen da but džene. Znači, i sa adale manušenge kola so dikhena amen ko YouTube, neka mečinena te ko aboniren, pišinela upre ili pa subscribes, neka mečinen i ote ka ovel len šajipa te amare programe uvek, znači, te dikhen len, dokolku signela pe lenge šaj te dikhen posle adava amare programe ili na, znači, abonirinen ko sekoja slučaj, taka da ka ovel tumen uvek adava šajipa te pratinen amen i preku i platforma YouTube. Znači, ake, pozdrav dži sarinende, ka dža panda hari, ake, pozdrav Renki, jedan, ali vredan za 101. Znači, dobro, adava tano leskoro o marketing, ov agjaar vakerela jedan, ali vredan, a čačipnaske soske tano jedan, ali vredan, adava ka dokažinel o Renki. Ajde, ma te zadržina but e Renke ko backstage, nego ka mukav le odma, dosta kasno i. Renki, jekh baro pozdrav, dali šunaja amen šukar? Me tut šunava tu, nego dali tu man ka šune? Ma džane sar šunava tu, ka vakerav uzo mande sian, Renki. Da, dobro. Renki, sar prvo, ov sasto so aljan, so prihvatingjan te ove jekh gosti ki mi emisija, akava mange posebno milo hem drago. Hem verujin mange, osetinava ma privilegirimo, taro prosto razlogi so but davno dikhlum tut, ko dosta berša nakhle dikhlum tu uživo amende ki Šutka kote gilagjan. Hem posle adava normalno pratingjum tu i preku socijalna mreže da koga gilan, neli, ki Avstralija. Hem verujin deka ama sa so poviše džala o berša, sa pošukar hem pošukar ove. I Adaleske avdive sinava privilegirimo so alo vreme, znači, te ove mo gosti, me te dočekujnav tut onaka sar so me mislinava, hem trebela da zaslužno sian te dočekujnav tut. Prvo, ov sasto so tu prihvatingjan te ove mo gosto, hem šukar aljan mange. Pred sa, znači, pred te pozdravinav te emisija, pred te pozdravinav te gosten, pred sa adava, ka pučav tut dali si tu panda nesave reklame te keren pozdravija, agjaar te bešav te dikha mange bar. Pa mangena tut manuša, so te kera. Mangena tut, mangena man, nek oven saste, nek oven saste. Aj, aj. Dengjum tu vreme, znači, te kere lafi, milo sine mange so šungjum tu celo vreme, sa adala, neli, pozdravi. Nek oven amenge saste sarine, sa amare gledačija i, neli, i naredno da, keda ka dikhel pe si te sata duve koj so na dikhlja, neli, len da isto agjaar pozdravina. Milo mange so ake dobingjum šansa em prilika, isto tu da, ko isto momenti, znači, te arakha amen ki asavko momenti, em te družina amen zaedno. But i mange milo so sium, na primer, gosti ki ti emisija, neli? Em but i mange milo so ka družina ma te gledačenca. Me verujnava sar sekogaš, ka nakha šukar, pa akana sar kaske hem sa kozom šaj te ispolnina želbe, hem so ka kerel pe ki te ma lafi aljobe, me verujnava deka ka oven sarine zadovolno amendar, pa i amen. Agjaar, agjaar. Reki, ajde ka počina adaleja prvo, znači, dokolku amare dikhutne te postavina len, dokolku isi len nesave želbe ili mangena nešto te vakeren, te pišinen, neli, dži tute, neka pišinen, a me akava ka sikavav ko mojto, taka da ka da adava prostor, neli, te šaj te oda te odgovorine lenge, dokolku i tano nešto normalno povezimo e temaja, ko kerela pe lafi taro Renki em leskoro gileba. Me džanava deka tu sian Bekrija. Keda vakerava Bekrija, amende retko koristinela pe adava anav Bekrija, ali akala popurane generacije džanena so značinela Bekrija. Retko, čačipnaske me šaj ko naja te ginav koj pevači tano, a bekrisko pevači. Bekrisko pevači retko isi. Znači, Bekrija te bešel po viski, i kamera, hem te gilavel adava tari duša so isi le, ama na samo te zabavinel pes, nego bute dženen uz odoleste da e pozitivno energija te šaj te prenesinel pe. Me verujnava deka tu već to viski tano adate, ili? Ake mo soko da, ake mo soko i ko samo početak. Abe, dikh te vakerav pe akana, na primer, amen sekogaš keda bešaja ake agjaar nešto te snimina khere ili te pišina nešto ili agjaar ked siem stvarno raspoložime, normalno, jekh čaša, duj, amen odova sekogaš konzumina. I akana ko momenti da, pošto o raspoloženie tano čače šužo, em ko panda pošužo, aj phenav jekh čaška, duj, agjaar džane, ko lafi, ko muabeti, pošukar inspiracija. Adaleske da, adaleske. Me verujnava deka tu avdive i tu da ka uživine kozom so me, ake me sokoja, pošto generalno me na pijava alkohol, na samo taro religiozno aspekti, nego na pijava, soske jednostavno našti podnesinava, na ostanava fino, ali na značinela deka na prihvatinava javerengoro, pogotovo ko u pitanje jekh šukar, te vakerava, atmosfera te ovel, ali te opuština amen, te ovel amenge fino, te družina amen fino, uz gili, pa rojba, pa lafi, muabeti, ake. Adava tano amaro romano. Renki, ajde agjaar te kera, osetin tu, sar te phene, bešaja ko kafići, em pijaja amenge po nešto, em jednostavno keraja amenge lafi, muabeti. Ake. Mislinava adava tano najšukar agjaar. Kova so ka ovel amenge so duj dženenge, a verujem deka amenge duj dženenge, ako i šukar ka ovel amare dikhutnenge sigurno pana šukar. Adava tano. Agjaar. Okej, te irana amen ko amaro, ajde ka irana tu hari ko adala 20 berš, te vakera, palal 25, pa možda i 30. Mada tu na izgledinea ka phuro, ali isi amen adala berša kola so isi amen. A nane te otkrina kozom. Neka ol tajna. Ajde ka vakerav rani 90-ta godina. 87-ma, 88-ma, 90-ta godina. O Renki kaj sine? Odoja godina koja so spomningjan tu, normalno, sijum sine čhavo sar so sine sarine, neli, čhavencar družinama, malencar, pošto spomningjan 80-ta. I baš odoja godina, Slučisarilo jekh slučaj, keda tari bivšo Jugoslavija, tari bivšo Jugoslavija, znači, sine jekh folk festivali, kote so dobingja jekh raklo Daniel Popović. Je. Đuli. Je, Daniel Popović i ov učestvingja e gilaja Đuli. I tegani me čhavo sar čhavo aljovea, nekako ali mange šukar odoja gili, na džanava ič soske, me dijake kova, i mi daj kingja mange kaseta taro Daniel Popović Đuli. Me giljava mange Đuli, me kera mange kava, znači, odova sine odova vreme keda me na džanava so sine odova agjaar, ama, znači, celo narodo, neli, odole vremeste, amen siem čini Jugoslavija. Ka dozvoline samo, Renki, ka dozvoline samo jekh tikno stiho, ali duđene ka kerava, nane veze, dikh ka pomožinav tu, soske mangava te džanen amare dikhutne koja Đuli hem savi gili tari Đuli. Sar sine? Sar sine? Ka pomožinav. Me setinava pe o refreni deka sine Đuli, patio sam na druge strane sveta, o moja Đuli, Đuli, patio sam na druge strane sveta, o moja Đuli. Odavna na šungja, odavna. Me mislinava deka ko festivali da internacionalno pobedingja togaš. E, agjaar nešto, ama but odavna sine. Znači, čhavo sijum sine deka. Agjaar. A da te sijam. Oj. I otar, neli, nekako but ali mange šukari gili, celo narodo sine agjaar upro leste, me sar čhavo mangavi kaseta, togaš kasetofona sine, kaseta, na sine CD, i kingja mi daj, me dade agile, kingi kaseta Daniel Popović, i me šunava mange, znači, non stop Daniel Popović, ama samo odoja gili, znači, palal anglal odoja, o kasetofoni agjaar. I agjaar sine odova, na primer, o početko keda nekako mande me kana cidingje ili pingje harčka muzika. Znači, na, ama ke agjaar, odova prvo čekoro so me mangljum muzika ili so agjaar, da. Ajde posle, o Daniel gelo, normalno, ov gilavela prvo ko adava rock and roll stil sine. Daniel Rock and roll, da. Ake, da. Da. Posle adava, počinine te khuve ko adala nesave berša, kote so prvo puti upoznajnea, neli, hem ljubav, hem ljubav ki muzika, hem ljubav džuvlencar, hem ljubav ko adava, znači, već počinine te khuve ko adava, ajde te vakerav, ko nesavo vozrasno sveto. I počinela o Renki jekhe pevače te šunel, ili poviše pevače, sar sine? Amare. I pa, na sine, znači, but dugo vreme odova keda Daniel Popović, leljum kaseta te šunav tako dalje, znači, ne but, znači, dugo vreme, odma ka vakerav tuke deka 81. godina, 81. godina sniminela pes demo snimka. Sniminela pe demo snimka taro Bislim Ramadan Ramko. Kote so bašalela o Amčo Sajzer hem o Ševketi gitaraj. I ote sine but prekrasna gilja, kola so i dan danas šunena pes, demo snimka sine odija, demo snimka sine odija. Mo phral pobaro mandar o Kačmani, o Kačmani. I odova vreme, znači, bikisalile odija kaseta. Demo snimka bikisalile. Adava sine odskočno daska, baš sine mande pred tu dikhljan isto, deka o Ramko sine akate i ov da vakergja, adava sine jekh odskočno daska, da ja demo snimka leske ine jekh tari stvarno odskočno daska ki leskiri karijera, kova so posle adava gradisalo leski karijera. E, agjaar. I mo phral kingja odija kaseta, znači, i me keda šungjum odova agjaar gilja be kova, nekako so Daniel Popović, naja but isto, ama hari nekako mange džanea. I me počmingjum te šuna mange, ama, znači, non stop te šuna mange odoja. Da. Non stop odija kaseta te šuna mange. I palo odova škola sar škola, znači, ki škola me giljavava mange, učenika khedaja amen čhave giljavaja kova, pa ajde pobajrovava harička, ajde pobajrovava harička. Džanea odova vreme ki Makedonija, ko Skopje ili ki Šutka, sine but slobodno vreme, demokratsko vreme, i phiraja sine amala agjaar čhave, znači čhave siem sine, Giljavaja sine kova i okova, e, gilja mange, haričko kova gilja mange, e me akana odova giljavava so šunava mange me khere. I so džana, man dela sine man harička panda poviše volja me te giljavav, džane, a i šukar giljavava, okova mange i šukar giljavala, sar okova o Rom, o Ramko so giljavala, manuš, džane, i me oja, oja, kova. Znači, čhavo, doborom kova. I palo odola vremija, agjaar nekako, palo odola vremija, znači, šunava sine i dalje, šunava sine i dalje, lava sine i poviše vreme te šunav, pa ikljola Drom cidava, znači, akana o romnja so i tali, neli? Pa ikljola čučola sa, pa ikljona sa odola agjaar ko redo. I koda više ikljola, te vakera, akana o romnja, odija kaseta ked iklili, znači, me više sijum sine spremno, znači, te šunav odova materijali. Znači, me kanale phinena sine samo odova materijali. Samo odova toni, ali ovea. I na džanava sar odova alo ki mande, praktikujnava sine mange me odova giljabe. Bilo kaj te ovav khere ili ki škola ili na džanava kaj te ovav me, znači me bizo giljabe našti te dvižina pe ili pa te bešav. Znači, odova sine o prva delja, znači, pre te ikljovav ko javnosti hem agjaar. Reki, Drom cidava, neli? Adaja sine i gili taro Ramko. Ajde jekh tikno delo, ako šaj, te potsetina amen hari ki adaja gili. Pa, nema, nae problemi, bez razlika koja gili odole kasetatar, ali je. Da, da, pa šaj te birine da te manglan. Nae veze, uglavnom dali kasetatar hari, soske na sine amen adava šaj, pa e Ramkoja o intervju keda sine amen akate, znači, o internet, dovolka katastrofalno sine, i adaleske akana sa adava so isi ma, i energija, sa so mangljum e Ramko te puča, akana sa tut te džava. Me na dikhljum keda tumen momentalno gile, mande sine kasno, sar akana, nali? Me, taj sato dive, obično 9, 10 sat ke pijava kapa, pre te džav ki buti, dikhljum adava, tačno, znači, sine tumen but kola prekidija. Pa baš i ka kera odija. Drom cidava hem rovava, kere romalen me tere sav, nasvalili mi dajori, mi dajori, i gudlori, but berš na dikhljum la, me gudle darjojra, akana keda aljum, la mulja arakljum. Ake, kava jekh tikno refreni. Halal ti ver, halal ti ver. Ako šaj odma, samo pa hari jekh o refreni, samo, ako šaj taro Amen o Roma, soske me adaja gili izuzetno mangava la, me sijum... Džele, džele. Da, da. Amen o Roma rungja. Akana i strofa dali o refreni ili em o refreni mi strofa? Ili so mangea, samo nek ovel adaja. Nane veze. No kam sare Rome prekela, hem ola amen ki pala vazdela, koj so runge ko slepe jasva, džele na džele Romalen. No kam sare Rome prekela, hem ola amen ki pala vazdela, koj so runge ko slepe jasva, džele na džele Romalen. Ake, kava tano, znači, o refreni. Te ove sasto, Renki, te ove mange but sasto. Da, te irana amen ko adava, ake već uživinena amare dikhutne, šaj te vakerav tuke deka uživinena. Maksimalno, panda, normalno, ko početak i tane, me mislinava dži ko kraj o emisije već, dovolka ka takjon so ola da ka gilaven, ka šunav len čak amen akatar. So gilaven. Ake, Renki, prvo kaseta, o Ramko, hem tu akaleja doboka udobisalan, a te osetingjan i prvo muzičko ljubav, povezimi e I e glasoja, e Ramkoskere glasoja, e Ramkoskere e gilencar, e teksteja, ke Mano Bašal e Romenge togaš isto sine ki adaja demo snimka. Da, da, ki odoja kaseta sine ke Mano Bašal e Romenge. Agjaar, oj. Panda sine, znači, o gilja sa sine hiti. Mora te vakerav, demo snimka, dosta nekvalitetno sine, ali adaleske mudargja, znači, mudargja. Ko adava vreme... Dikh akana, možda, izvini, na mangava te prekinav. Da, da, da. Dikh akana, znači, možda akana tuke, mange hem sarinenge, aj, abe akava agjaar valjangja kova. Ama ko adava vreme, odoja kaseta ked iklili, znači, odoja sine, znači, agjaar bum sine. Na dikhle dali kvalitetno ili na. Na, na, nego baš adava, me džanava ko adava vreme samo so ikalgja i Džan Sever da ikalgja ine ke Mano Bašal e Romenge, ali verujem deka o Ramko kergja la nekako, mora mange, baši mo ukus, me izuzetno ceninava e mangava e Džan Severa, e pozdravinava, ali mislim, o Ramko kergja la ko po način nešto. Ako spomningjem e Džan Severa ki megjuvreme, znači, baš akaja ili megju Ramko kova, znači, adaja gili ke Mano Bašal e Romenge, neli, me sar tikno vakerava otke, i Džan Sever, ali ki Šutka hem gilagja la ko bija, pred te sniminel o Ramko. Da, tačno. Da. Ko anda ine la togaš okova angja la, o Amdi Bajram. E, ali, znači, gilagja pe so odoja live, živo, znači, posle snimisali. Je. Prvo puti amen dikhlem togaš e Džan Severa, kova so isto i da sigurno ka ovel amenge gosti. Ja, tačno, točno, ja. Ava i ka kera hari poviše lafi. Aj, tačno, ko adava, ake pozdravinav tut o Džemo Birbir, pozdrav Sergio, posebno za Ranki, jekh baro pozdrav dži leste da. Isi but pozdravija, me samo naj te navedinav len, nego ka mukhav len samo ko monitoring, pa taka da. Koj našti dikhela, šaj te ovel adava, šaj paneli te dikhel isto repriza ko platforma YouTube, taka da naj problemi, šaj te roden Rio Sevgjusari, šaj te dikhena. Renki, znači, ko adava prvo demo snimka, posle adava so kergja o Renki, koga već osetingja deka isi la kvalitetija, deka i muzika leskoro ljubav, adava i tano so tut povezinela tu, ko seko momenti mangea, zaljubisala jednostavno ki muzika. E pa, na kratko posle, znači, keda iklili demo snimka, kerava. Znači, panda, ko vreme za demo snimka, na kratko, 81. godina, me sijum sine, ej, znači, me mora te giljav, so ka šunav lesta, me mora. Agjaar sijum sine tegani. I na kratko tegani baš odova agjaar. Jekh komšija mlo, odma agjaar pali mande, o Mirsati, mislinava deka sine e parti baši ženidba. I ote baš agjaar solo harmonika Jamcoskoro dat, tegani harmonika. Tahiri. O Tahiri. Ja, ja, o Tahiri, da. Oja ki bina sine adava vreme. I mo dat odori me dijaja gosti ko bijav, haljovea komšije kova, o Ramko te spikeri, terno sine o Ramko, maybe, pa sigurno sine le negde 19 godini, soske man sine ma negde 9, 11, nešto agjaar, amen siem razlika, lea do 13 godini, nešto agjaar. I o Ramko giljavalo te Indirani srpsko gili. Je. I me keda šungjum džanea o giljavola kova, o, mange but šukar, a već mande mo phral okoja strana sniminela le, ka Stefone, a sniminela pisino odova. I isi odeja gili fino sa kova, me odova šunava mange, me da giljavava, i othar te vakerav tuke, znači, tari odeja gili dobinava jekh sa tikno, but tikno iskustvo, hariska okova srpsko te ovel man. Haljovea, tari odeja gili. I vreme sar vreme, neli, sar bajrovava me, agjaar e čhaveskere kasete džana dajle i dajle, normalno sine pesko Ramko odova vreme, i akana da tano, ali odova vreme sine peske poviše, znači, na sine but, but, but kola, je. I sar džana sine leskere kasete, agjaar me praktikujnava sine odova gilebe, ako dikhljum e Ramko, na primer, giljavola ko nesavo bijav, na to mange iskreno, o tano normalno, po phuro manda. Ako me dikhljum e Ramko negde giljavola peske ko bijav, i me avava, džava te dikhav prvo le, sar giljavola, džanea, sar bešela, sar kerela, sa odola gestija leske, i me avava khere posle, te vakerav tuke akala, znači, akava tano but iskreno, manda me akava na vakergjum. Džanea okova daljinski tari televizija, neli, kontroli tari televizija. I ko ogledalo ka džav, ali posle, znači, keda bariljum, me svatingjum so značinela ogledalo, ali me na džangjum odova. I ka avav khere, ka giljavav i gili ama anglo ogledalo, znači, e daljinsko e aljove. I keda više bariljum, znači, keda počingjem e muzoja te kera lafi, neli, kompozitore, tegani vakergja mange ov, sa odola bukja so ka sikave len tu e narodoske, valjani khere te sikave len prvo ko ogledalo tuke. Okej. Koj vakergja tuke, pana te adava na šungjum? A, akava i tano o Bislim Muzafer, tari Šutka, mange pišini. Dobro, okej. O Bislim Muzafer tano, sarine džanen, džanen. Me ked počingjum te džav leste, kova sa, i ov dengja ma dosta, znači, neko mange sasto pe familija, dosta nauka i pouka da em sa odova. I posle me svatingjum, znači, me čhavo sijum sine, na džangjum akaja buti, a me avava ko ogledalo te dikha pe sar reagirina. Aljove. Aj, aj, aj. Ake pučiba isi taro o phral o David JM. Dali Sevgilo Renki, dali tano o phral taro Tašmani? Na, be, nae. Tašman Sali, taro Muarem Servezo. Na, na sijum phral e Tašmanea, tuku me e Kačmanea sijum phral, mo phral o Kačmani, na o Tašmani. Možda ko razgovor šungja, je. Ake adava da rešingjem, znači, nane o phral e Tašmanesko. Agjaar, tu sian direktno tari Šutka, barilan ki Šutka, tačno li? Pa te vakerav tuke, me prvo bijandilum ki Šutka, posle barilum odori. Dobro de, pa. Barilan ki Šutka, bijasalan ki Šutka, sa, jednostavno amen siem tari Šutka. I tačno. Ajde. Da, znači, barilum ki Šutka, em tari Šutka siem. Renki, ko adava, keda doba sine javer da pevači, džanava, neli, romane? Sa primer, o Roki sine, koj sine panda? Pa sine Ahmeti Rasimov, znači, sine o Ali Bajram, mora te vakerav tuke, preska so spomingjum o čhave Tašmane, i o Tašmani da sine, znači, akana o Nedžo, mislinava deka iklola hari, mislinava, na sijum sigurno, mislinava iklola hari pokasno, ko kafane, hem avrijal tari Makedonija. A znači, sine, i Senjur Mustafa da, Senjur Mustafa da, ov da sine, znači, sine. Tačno, Senjuri sine. Dobro, ali adale pevačendar nekako tutar akhla tu jednostavno ko ramko. Taro sa adala pevača nekako tu poviše. Pa dik, te na arakha pe sine, te na arakha pe sine ko ramko, znači, te vakerav tuke kova iskreno, sigurno deka ako iklola sine o pevači ko vreme Ramkoske, o Ančo, ili pred leste, znači, sigurno ka praktikujnav sine odova, da soske, i akana da mange but sviđinela pe o Ančo, znači, mangava te vakerav tuke, te ol sine ov leske ko vreme, ili akava te na ol sine, ali ove, sigurno deka ka Ipak to ačho, adava, dikh akana, Renki, uz dužno poštovanje, me tu džanea deka mangava, poštujnava tu, ali ačhov ko akava taro Ramko stili, verujem deka najbolje pašlola tuke. Znači, E pa, dikh akana, ov sasto baši o sovet, akana me ka vakerav tuke iskreno. Me i te mangav da, na primer, i te mangav da lično, me akana te mangav nešto te giljav, ja, tu nae te šune odova ništo, ka šune sasvim trito. Pale Ramko, pale Ramko negde ka šune. Okej, kola i tane, ajde, srpsko, već navedingjan deka o Ramko i te kako, kate da ki emisija da vakergja deka leskoro o idoli, ajde vakera o idoli, tano o Šaban Šaulić, kova kerela pe lafi tari srpsko muzika. Da. Da, da. Koj tano primer javer sem o Ramko akana taro srpska pevačija i tu len so idoli? Abe, dikh akana, znači, olaj tane, ako kergjem baši o srpska pevačija, znači, olaj tane poviše ko broj, ajde, I mean, me da te vakerav tuke iskreno, šunava e kole e Šabane, Šaban Šaulić, neli? Ali šunava mange em Tomas Zdravković. Znači, avala mange but fino odoja melodija leskiri, ali ove, iako nae maškar amende akana, ama šunava mange me odova da, ali šunava isto Šaban Šaulić, znači, šaj te vakerav tuke deka palo Ramko tari srpsko estrada, deka Šaban Šaulić me da šunava, hem Tomas Zdravković. Tomas Zdravković. Dobro. Je, dobro. Iako šunava javeren da, ali so džanav talen poviše nekako. Da, da, privilegirani. Znači, poviše tane ola ko prioriteti, a tu traj tane ola. Renki, pošto bešaja ki Makedonija, bešlem ki Makedonija, barilem ki Makedonija, telo lengere paka, sigurno isi amen i isto i dojla makedonska da gilja. Makedonska gilja, ako kera lafi bašo makedonska gilja, znači, tari popurani generacija, znači, tari popurani generacija, so amendar but popurane, mange sekogaš nekako, na džanava, soske avena mange but mila nekako ko srce o starogradska. O starogradska. Akana ko starogradska koj perela, tu džanea, ote tano Nikola Badem, ote tani i Petranka Kostadinova, Vaska Ilieva, Esma Redžepova. Te ove mange sasto, ake agjaar. I me te vakerav tuke, but šuna mange odola, odola tane sevdalinska gila, sevdalinska pesma vakerena lenge. But i tane jednostavna, but i tane mirna, tiha, haljovea, ama tane but šuže. Znači, ako bešlan te šune odova teksti, kerela pes lafi but šuže bukja. I me odova šuna mange, a taro neve makedonska pevačija amare te vakera, sar so jake, na primer, grupa Opus so sine, o Raklo taro Kismi so sine, znači, olendar agjaar kova, haljove, odoja tani makedonsko muzika ma. Renki, koga kera lafi tari makedonska muzika, amen džanaja deka o Ramko izuzetno makedonsko šukar gilja gilavela. Čak ličinela le, stvarno na preterinava le, na preterinava kova kerava, kova tano lično mro ukus, e me šaj te vakerav samo mro ukus. Ni jekh romano pevači našti te gilavel len ko adava sevdalinsko način, dikh o Srbincija da, ko celo Balkan priznajnena e makedonsko muzikake deka isi la adava gudlipa, adava narodno. Me na sijum muzičari, na sijum ni pevači, ali mislinava deka ipak bogato i tani makedonsko muzika, koj kerela pe lafi tari makedonsko muzika, isi la nisavi šuži, tiho, mirno background so vakerela pe, hem šaj te uživine, znači sevdalinsko, baš okova sevdalinsko isi la, kova so samo ki Makedonija šaj asavko nešto kerel. Da, tačno, sevdalinsko vakerena lenge, da, lenge, hari. Dobro, giljavola peske o čhavo odola da gilja, znači, leskiri boja, akana, te ovav tuke direktno, leskiri boja, kar leskiri odgovorinela ko odola starogradska gilja. Znači, ko odola starogradska gilja nae but kvaliteti, okova srpska trileri, bare varijacija, na. Na, na. Okova mirno hem. Slatko, slatko. Slatko, ali Renki, me džanava deka šungjum tu da deka gilavea makedonsko. Dali ka šaj jekh refreni ki tri volja, nešto onaka dobra makedonska? Te šuna. Aja, mada aki i Svarovski Elizabet, vakerela, oj da šukar džanela te gilavel jekh dueti. Da. Svadba makedonska da naprava, moma makedonka jas na sema. So dukati mamo naredena. I so serma mamo na kitena. So dukati mamo naredena. I so serma mamo na kitena. E, makedonska. To e mange sasto, to e mange sasto. Znači, agjaar zvučinela makedonsko staro gili, koja tano u pitanje pravo pevači. Znači, bizo kiksija, suvo, nae veze, amen dža, podorik. Jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne, ajde te vakerav, širinen o video te šaj poviše, ko poviše thana, mada siem dosta, ali mangava avdive te phaga neso rekordi, pa adaleske bi zamolinav tumen, širinen kobor so šaj o video, ma oven egoistija, ma uživinen samo tumen korkori, znači, neka oven i tumare prijatelja, neka len than, neka uživinen ko akava prekrasna emisija. Amen dikhaja, znači, amare dalečno legendarno pevače o Renki. Znači, adaleske, ake pozdrav sarinenge, taro Renki, mandar da ujedno. Spodelinen o video te šaj poviše džene, neli, te družina. Renki, ačhilem amen ko adava deka i prvo kaseta Alija Ramkovski, dujto kaseta Alija Ramkovski, spomningjem e Amčo, spomningjem e Ali Bajram, spomningjem e Senjure, hem retre javire. Južni ekspres sine, mislinava, togaš ili pokasno ale? Na. Južni ekspres sine togaš. E Feruze, o Elezi, o Ramizi. O Ramčo Bubnjari. O Ramčo Bubnjari, bravo. Znači, koj tari adaja doba keraja lafi. Toga sine adava bum, o Ramko kote so, neli, ili? E pa, odola i tane odola orkestarja kola so i ko adava vreme, hari odole vremestar, hari, odole, mislim, već ki odoja godina palo 81, neli, palo duj, trin berš nešto agjaar, ikljola o bend Samanta. Tačno, Samanta. Samanta, neli, setinea tut i Samanta, Samanta, o Senjuri ked giljavela sine, znači, odova sine bend na e lafi, znači, kova sine, ake agjaar. I panda orkestar iklona. Megjutoa, akala orkestarja kola so amen džanaja len but šukar hem definitivno, ola iklona tari 90-ta poodori. Da, da, da. Me džanava deka togaš sine o čhavo da, pomožin me, o Dejani. Gilavela sine. Baši odova ka vakerav agjaar, baši o Dejani. Ov i tano Šutka Krušo. Liman Dejan, Liman Dejan. Liman Dejan. Tačno. Je. Znači, ov sine, kana šaj neko ka kova, ama akava i tano o točno. Znači, ov sine so Južni Kovač. Megjutoa, na akala Južni Kovači kola so i tale akana, te vakera o Rako, Sudakani, panda sa o čhave so sine o Riza, Morkani, na. Južni Kovači sine o Demčo, tari, pa na Topana, ma negde odeja strana više šaj te vakerav Topana. Je, o klarinetisti o Demčo, Demiri, isto o phral leskoro, o bubnjari lencar taro Đorđe, mislinava deka sine agjaar. Je, je. O Safeti. E, agjaar. I ola sine, ola, i prvo Južni Kovači te vakera, soske o čhave tane Kovači. Da, da. I čhige Južni Kovači, je. Znači, ola tane, a dodeka akala Južni Kovači, kova so i o solisto Sudakani lendar, o Safeti, o Riza, o Orkani, o Šadani, ola iklona 97-ma točno keda iklovava me so Arabel. Znači, ki isto godina. Ki isto godina, ajde. I, znači, akava i tano odova mo odgovor so o Južni Kovači tane akala, so Dejan Lima, so sine, a o Južni Kovači 97-ma iklona e Sudakane. Znači, ola duj različna ko. A, duj različna. Dobro. Je. Riza posle uključinela pe lencar. Da. O Riza Orhani. Da, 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 o Riza Orhani ko akalencar, e Sudakanea. Da. Da. A o Demčo so sine, so Južni Kovači, Demčo, te vakera pe phralea sine, Liman Dejan sine, o bubnjari jekh taro Đorđe sine, znači, o javer bend sine len, na sine lencar o Šadani. Na. Dobro, dobro. Me džanava deka kratko vreme tu da lencar uključisarela, ne, akana na džanava ko savo Južni Kovači grupa sijan sine. E pa odova sine keda iklilum 97-ma, znači, keda iklilo Južni Kovači, amen ikliljam, na primer, o Kasoni, ko momenti so Gazoz orkestar, o Suhameti o bubnjari, o Bajrami o basisti e Turkjaneskoro čhavo, basisteskoro isto, o te sine o Škorpinjeni kratko vreme gitara amencar, em sine amencar duvači, sine amencar o Ramizi e rahmetlije kako Salijaskoro čhavo, ov tano ki Italija akana čhavo. Znači, odova sine orkestar amaro, keda ola iklile. I baš agjem te vakera, adava prvo orkestar, sa čhave. Baš agjem ko lencar, odole orkestarja sa o Rajb, i o Liman Dejan džala ki vojska, amaro Liman Dejan džala ki vojska, i me prefrdava pe ko Demiri, ko Južni Kovači. Odova vreme, znači, me sijum sine e Demire. A inače, akalencar da sijum sine, jekh duj berš, trin kova, ama promeningja pe orkestar, em ko, agjaar. Da, da, da. Kergjen šukar buti, sorabotingjen šukar, sijen sine dugo vreme, znači. Pa, dikh te vakerav tuke iskreno, znači, odova vreme, me, akana pretavav da kari sine isto kova, ama odova vreme sine mange nezaboraveno, te vakerav tuke, mange ačhola but ki memorija, rakjate, na primer, te beše kova, amen siem sine avrijal, o mase čhivena pes avrijal, fino, nilaj kova, normalno, ako astargja bršim, džangjola pe, učhareja nešto kova, ali avrijal siem sine tegani, znači, mase kova, avrijal sine kola, o gosti. But, but šuži buti sine, mange but sviđinela pe so. Iako akana, na primer, ko kova, ama, me odova našti bistra. Našti. Dali sijan ko odova vreme, Renki, ili dali? Sorry? dali gilagjan, dali resljan ko adava vreme te gilave ki bina taro Lazo togaš, taro Enveri so lena sine? Te vakerav tuke, ki bina na doreslam te gilavav. Na, znači, odova sine but purano, phenav tuke, 81., 89, ali ove, posle me, posle 90-ta počminava, keda, možda sine bine negde, ama te vakerav tuke, dik, možda sine bine, ali sine jekh stili, znači, samo bubnjari sine upre ki bina. Aha. Akava pamtinav. Da, samo bubnjari sine upre ki bina, a o čhave sa tele. E, posle pohari, pohari i bina da više sidi sar ke. Šun akana, isi amen jekh, ajde ka vakerav, izuzetno šukar pučiba. Taro dikhutne. Smešno mange, ali šaj kere odova tu, šaj to hobi tano. Dali arakhea gulubija? Oja. Dobro. Duj pučiba isi ma akana. Spontano. Dali pošukar tane avstralijska gulubija ili amare? E pa, dikh akana ka vakerav tuke. Znači, me keda aljum akate ki Avstralija, but odamna, na primer. Na but odamna, ama hem but hem. I me ko isto slučaj phirava mande mo šero upre, džanea, dikhava ko gulubija, dali ka arakhe. Na dikhava sam nešto ko. A dali tane pošužo avstralijska ili akala o makedonska? Znači, avstralijska gulubija, akate isi arapska, isi grčka, isi indijska, znači, duri isi lole gulubija, žuta gulubija, so mi niked na dikhlum len, najlove. Samo ki televizija, te vakerav tuke iskreno, ked sijum sine ki Makedonija, dikhlum žuta gulubija, ama na akate agjaar. A inače, me so arakhava gulubija, arakhava mange sar ki Makedonija, kola dunekja so vrtinena haljove, odova, a isi šuže gulubija akate. Je. Dobro, so arakhela akana o Renki, poviše denkešija ili dunekija? Abe, abe, dikh akana, odoleske da ka vakerav tuke, odoleske da džanav. Znači, mora te vakerav tuke, znači, o demkešija tane sar jekh vrsta trkačija so prastana but, haljove. I ola povučinena e dunekon da te prastan lenca, faktički tu irane upral. I man isi ma specijalno, na primer, pandž ili šov demkešija, okola dunekja, znači, ola čhivena len te džan po upre, te uiran, haljove, znači, ola dvižinena len upre. Dobro. I isi ma agjaar hem demkešija, hem dunekja, ama, okej. Dobro. Dali probingjan, me pendžarava jekhe amare Rome, kova so anela lesko tano Fazli, pozdravinava le dokolku dikhela amen, znači, baro pozdrav dži ko baba o Fazlija. Ov arakhela isto gulubija akate. I ov anela len ko tašne, garavela len, pakjarela len, ta kheral, transportirinela len dži ki Germanija. Dži ki Avstralija izgleda našti uspinena, neli? Te, Ka vakerav tuke odova. Šaj uspinea, ka vakerav tuke odova. Evropa sar Evropa, ake, 2 saja ka vakerela pe deka putinela pe, megjutoa me ka vakerav 2,5 sata nekol, haljove. Soske isi but vrdaja da so putinena i legarena peske, haljove, bez razliko. Megjutoa, za Avstralija, me ked sijum sine ki Makedonija, znači ki Avstralija da puštum, ki Makedonija da puštum, te lav esavko, te vakera soj, neli, esavko genet lendar. Mora te putujnen 35 dive brodoja. Je, mora te legarav len ki Makedonija ko veterinari. Pa celo vreme, znači, ko brodo, znači, ka ovel lencar doktori, normalno, veterinari. I keda ka avela kate, posle 35 dena, panda 30 dive valjani te bešel kate ko hospital, znači, te na ovel nasvalo, te na nasvakerel kala guluben, i te ovel tule. I mange odova tano but, haljove, a isi akate, znači, esavke gulubija, i odoleske na uvezingjum otar gulubija kate. A inače bi uvezine sine. Mada tane skupa. Sigurno ka kerav. Sigurno ka kerav. Me platinela len po 200, 300, 400, 500. Oj. Oj. Ko bi računine samo jekhe gulubeske doboka pare, so džana. Da, da, da. Pitanje, nekoj koj si ljubimco, nane ništo, znači, da, točno deka vredinena, točno. Vredinena. Dobro, amen te irana amen akana ki amari tema, ki muzika, ki dikhlem, znači, ko hobi isi Renki. Znači, šukar i tano te, mada na verujnava deka adate but akala tari Avstralija da arakhena o Avstralijancija gulubija. Pa te vakerav tuke, arakhena, megjutoa ola tane, na primer, ki naselba, ola tane, na primer, ko gava, haljove, ama kate kote so sijum me uzi mande nae esavko nešto so arakhena gulubija, haljove. Znači, samo sijum me. I nae ma nisavo problemi, na primer, te ov ma nekasave problemi. Na, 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 nae ma nisavo. Nisavo. Džava, kinava lenge hrana, kova sa, but šukar, but šukar. Okej. Te irana amen ki amari tema. Renki, me bi zamolinav tu, ako šaj jekh gili taro Ramko, akana, mada tut isto te giljada, ali ka ava pokasno adaleste. Aki prvo taro Ramko ka šaj, sar so vakergjum, na sine ma adava Ramkoja, doboka slobodno preku par taro tehnička problemi so sine amen, na sine amen, znači, adava šajipa. Mora sine sa poviše klipija te improvizirina. Adaleske tut akana ka bombardirinav tu akana kale gilenca. Taka da te šaj te ikala da želja, opral. A me ka bičhalav tuke posle so valjani poštaja. Za čestitke. Agjaar. Jekh šuži senteši po tvoja volja, kova so najviše mangela o Renki taro Ramko. Pa, mange leskere gilja, iskreno, taro čhavo mange gilja sa i šuže, me šuna mange sa o gilja leskere, Ljube, i... Ali nešto tut onaka baš, adava i tano. Mora te ol tu jekh, čak e Ramko isi le jekh. Pa dobro, mange obično sa i leskere šuže, Ljube, ali ake, na primer, ake ka kera o leskere. Avrijal bršim perel mi andri roda. Džanav, džanav to dive tu buri ka džan. Te amalina vakeren kaj man rodeja. Ko to bijav te avav tu te dikhe ma. Tu roveja, me rovava, sare rovena. Tu dikhena, ma dikhena, asva perena. Javereja, e račaja, mande mukeja. Ko dživdipe kereja ma, mulo te ova, mulo te ova. A, kaj kava, tikno del. Ama i posle. Da, akava tano jekh šužo vreme, mislim, 90, ali koja sine akaj? A, odola berša tane, odola berša tane, da, da. Togaš o Ramko počinela, akava, odnosno o Renki počinela već, ajde te jekh stasno, hem stabilno pevači, više te počnel te bavinel pe muzika. Da. 90-a, 91-a. Ajde te pozdravina, jekh baro pozdrav, so me posebno bičhalava dži ko mo bate o Kamber Rustemovski, znači jekh baro seljami, so poštujnava, mangava jekh baro seljami. Hem dži ko sa amare dikhutne, ake već uživinena amare dikhutne. Širinen o video te šaj ko poveke to, neli, široko broj te ovel, hem te šaj te družina amen, jednostavno te ovel amenge fino. Ake o Renki akate tano, hem uživinaja maksimalno. Čak kergjem taro gulubija lafi. 90-a godina počinea više, znači, tu korkori tu te, ko nesavo način te formirine tu sar pevači, hem počinea ti, te ol tut i grupa, hem počinea te snimine da, mislim, neli? Znači, ked počmingjem, o prvo orkestar so phengjum tuke, Kasame, so Kamete, čhavencar, tegani amen vodinela amen sine, tegani amen vodinela amen sine o Naseri, tari Šutka, e Jukselako, o dat, i čhaj Juksela giravela sine oj da. Amen siem sine but terne, znači čhave, po 17, 18, 19 berš najviše. I ov astarela amenge sine bijava, pazarinela sine amenge bijava, sa odova bagja kola. Kana iskreno te ova, znači, keda avaja amen ki jekh ranga, aljove, na sine but orkestar, na sine but orkestar. Keda avaja amen dži ko jekh kova, tegani uključinela pes amencar tari Topana, rahmetlija amar amal o Sefedini, e Čerkezeskoro o čhavo, sar šef na orkestar, em but pobaro, povozrasno amendar, soske amen čhave siem sine. I tegani laja sar duvači e Mendo, jekh taro Lisiče, Skopje isto. I, znači, sa akava so siem sine ko orkestar, samo ola duj duvači em o basista amencar, I tegani više keraja sine buti, ali keraja sine but stabilno buti. Tegani, znači, tegani keda alo amen sar o rahmetli o Sefedini, hem o Mendo Dubači, tegani amen počmingjam niz Makedonija te gilja. Znači, sorry, te bašala niz Makedonija ko grad. Tegani džaja sine, na primer, Tetovo, znači, siem sine non stop, Kumanovo siem sine, Štip siem sine, Gostivar siem sine, znači, odola thana siem sine but vikime. Ked već proključingjem amen odole duje čhavencar, ola tane pobare amendar, i počmingjem niz Makedonija. Znači, tegani džava sine niz Makedonija. Megjutoa, palo odola berša, te vakerav tuke, odori, soske odova vreme sine banketija. Panda sine banketija, manuša, čhave so džana ki vojska, ili oja. I Ramko sine peske odova vreme, mislim, prifatimo sine peske ko manuša but, i, na primer, sabota, nedela man isi orkestareja bija, sreda ili petok perela nekoj te kerel banketi i vikinena ma sine, me džava sine mange agjaar posebno. Posebno džava sine me, odola sine o čekorja te dža posebno. Na sine eftino, ama na sine pa ni skupo da odole vremeske odola pare, ali ove. Sine but šuži buti, sine mirno, sine demokratsko, na primer, but, but prekrasno sine. I samo ako putujnaja, na primer, avrijal orkestareja, okej, ako na, okola dive, na primer, za sabota, nedela orkestareja, inače petok, sreda hem petok, na primer, me posebno, i na sine amen nisavo konflikti čhavencar, soske kova, na, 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 sa sine amenge normalno. Megjutoa, desinela pe jekh slučaj posle, desinela pe jekh slučaj posle, keda 99-a, me džala vojska. Oja, i mukava odova orkestar, normalno, čhave, mislinava lena e Redžepe, o Redžepi o pevači, ov sine togaš, sine o Redžepi, sine o Medijani, sine o Dejani, znači sa akala čhave sine. O Šaban Maksud da sine agjaar, oja. I o Šipe sine o čhavo, džanaja amen, amen. I me džava ki vojska, ola lena e Redžepe, i posle navodno ked iranava tari vojska, kuvaja ko jekh orkestar Arabela, taro Madžari o Bule, ote o Saiti gitara, i posle pa leja keraja sine buti. Znači, ote da sine amen isto agjaar šukar buti. E, posle odova vreme desinela pes Ajgara bend. Znači, ikljola ko javnost Ajgara bend, but o rap sine nekako agjaar avrijal, i amen da sniminaja, me da sniminava jekhe duje čhavenca. Me amala prijatelja, kote so kerena o teksti, i sniminava jekh duj gilja, učestvinava ko nesave agjaar, sar koncerti vakerde, neli, taro okola. I odote, znači, mešinava pe sine ko adava, ki adaja lengiri muzika. I agjaar. Ajde, jekh slučka. Akana, mora i adala da te kera lafi adalestar, da. Sigurno već keda putujnena sine društvoja, dali šaj te setine tut ko nesavo ekstra slučka kova so sine smešno ili pa tužno? Abe, dikh, te vakerav tuke iskreno, pučea ma ka vakerav tuke. Ekstra slučka, na primer, tužno slučka na sine. I te vakerav nesavi koja strahovito da, džanea nekoj nešto kova na sine, vakerav tuke adava. Megjutoa, sine jekh slučka kote so, šaj te vakerav tuke, smrtno slučka te završinel sine, soske bašalaja e čhave e Sefedinea, rahmetli, me Mendoja, ki mahala bašalaja. Ama odova sine ispraćaj, znači, e čhija dena lajlove. Ama ake vreme sar vreme, rosinela harička, i amen sine amen tegani mikrofona, kabele. I normalno, kova kabeli džekoja, pa produžinaja, pa te ovel harička pobaro dži ki mikseta. Ama harička vrnežljivo sine o vreme. I me kila baba džana kova bojrake, akar okor. I but sine odova opasno. I ko gileva to mikrofoni, znači, okova džane o vlažnost taro bršin, struja, doprinela, je, doprinela ma, znači, ko vošta em ko danda, ama odova but nezgodno, osetingjum kova. I čedingjum ma mikrofoni, ali ove sar gilava, ama but sine, zaista stvarno sine but. I duri, Je, duri više, darava sine te čhivav barica popaše o mikrofon te ikljav, znači, osetinava deka struje. Akana zamislin, ma na astargjam o mikrofoni struje. E akana za da te ovav sigurno soske, potikno, znači, dobro mi godi. Je, te dikhav soske astarela o mikrofoni struja, o čhavo duvači soj talo uza mande, čhivava i o mikrofoni e čhaveske ki muti, zamislin. Te proverinav soj problem. Zamislin te astarela sine i panda pobari struja. Pa dikhe, keda tani jekh slučka koja so šukar sine. Ajde, te koristina me da te vakerav nešto kratko. Me da ko počet na avela nesave terne berša, počingjum te gilav, i nema but volja te gilav. Aj ka kera jekh bend, o Muhi, o Mameti, o Muhi Ameti, o Ice, ako džanea le, o bubnjari. Da, da, sar na džanav, ja. Prvo bijav ka ovel amen ko Miladinci. Gelem ko Miladinci, kaj o Salija, o duvači. Da. A so mal sine togaš. I kerdem jekh grupa, ajde te gilava, i doboka maltretirinde ma ko adava bijav, so vakergjum nikad više mikrofoni me vastas. But maltretiringja. Vučin pe, ker pe, vučinena tu gila mange, ker, pa togaš sine bezobrazno, manuša da pijena, kerena, na mukhena tu, em vučinena tu, em maltretirinena tu, em. Znači, doboka me maksimum so injum 15, 16 berša. Znači, doboka maltretiringja ma so mukljum. Vakergjum nikad više me životoste mikrofoni me vastas. Kana me svatinava tu točno, zavisinela kole familijate džaja, ama, eke, nakhel, ajde, ove, mora te ove pozitivno, te asa kova i, ajde. Svaka čast, me vakerava, me našti sine, mukljum, a svaka čast sekoj pevačeske ko adava vreme. Akana pale nekako pocivilizirime o manuša, hari sa akava javer čhane džala, nae, znači, doboka ekstremno sar adava doba tu džanea but šukar, adaja doba džanea sine. Da, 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 da. Isi amen jekh pučiba, ke jekh pozdrav dži ko o Gjuneši, jekh baro pozdrav dži ki Lucija, i jekh baro pozdrav te vakera akana dži ko Gjuneši, sar so vakergjum, dži ko Orhani Demirovski, jekh baro pozdrav, hem isi jekh pučiba e Gjuneše, aj me ka citirinav, pozdrav dži ko tlo gosti, o Renki, šaj jekh pučiba dži leste, leskiri gili te gilavel o leskiri lično, a i gili vikinela pe e Benge ko bijav, ako mangla o Renki te gilavel, a te del objašnjenje soske baš esavki gili rodinda taro avtori o Biro. Na šungjum šukar, šaj panda jekh puti ako mangan te. Dali postojnela jekh gili koja so vikinela pe e Benge ko bijav? Vikindum e Benge ko bijav. Tri gili. Isi tu li asavki gili nešto? Na, man, na, man, sar ko nastavi. Na. Možda, možda. Na. Ko nesave tekstija koristingja nešto, šaj asavki lafija, i akana pamtisalo adaja gilija adale tekstendar. Šaj. Agjaar. Mora te vakerav amende kasno ki Avstralija, a ki celo Avstralija na sovela, dikhena tu, samo te vakerav tuke, znači, baro pozdrav. Nek oven saste, nek oven saste. Nek oven saste ki akaja doba, znači, so ekstra ačhile, samo te dikhen tu, znači, jekh baro respekt, jekh baro pozdrav mandar, znači, asavke manušenge kola so mangena tu, poštujnena tu, a čim tut mangena, poštujnena, ujedno adava manda, me računava sar manda, keda poštujnena, hem mangena, nek oven saste. Renki, snimingjan li nesavi kaseta ili nešto slično? Kaseta na, te vakerav tuke, znači kaseta na. Međutoa, snimingjem CD, neli? Je. Spomningjem tuke preska, znači, snimingjem nešto e čhavencar sar o stil na Ajgara bend, taro Dišo. I palo dova vreme, na primer, keda počmingjum više esavke korake muzikaja, počmingjum te posetinav o Kerem Uzovsko, amaro kompozitori. I kote o manuš dengja ma bari volja, znači, manuš kova so, nane ma lafija me le sar te objasninav le. Da, da. But barvalo, but barvalo manuš, u smisol, but bukja pendžaralo, romsko makedonski but barvalo. I dengja ma but bari volja, na primer, te razmislinav snimibaske. Pišingja mange dosta gilja, dosta tekstija, znači, nepoznata, neli, direktno leskere te vakera tekstija, melodije, kote so nesave čhigjum ko CD, kote so snimingjum nešto. Ama, inšallah, taro Devel, sine man, isi man, sorry, namera me manglum te huljav ki Makedonija. Megjutoa, akana ke, neli, desinela pe sa kala bukja kola, i ka udžarav. A inače, akate sigurno planirinava te sniminav. Inače, je deka isi ma CD snimimo, znači, isi ma i spotija da kerde amende ko Skopje, ki Šutka. Diklem, diklem je. Da, i odola i tano odola, megjutoa, me sum zahvalno taro odova, gele o gila, znači, i ki televizija, da ko kova da, normalno, sar koj sar prifatingja, ko mange saste, ali, i sastipa e Devlestar, planirinaja isto palem te kera. Renki, dali ka šaj te irana tu ko adava pale paluno ki demo snimka taro Ramko, ako šaj, najverovatno džanea la, ako na džanea, improvizirin o lafija, A bre Devla, so kergjan? Na, teksti pendžaraja le, znači, nae potreba te improvizirina. Da, da, da. Znači, ipak kerela pe lafi gili kozom, 20, 50, 30, 40, kozom. Da, kure, da, da. Na bre Devla, so kergjan, me da joj rat lelja, mo dat man na mangel, ačhilo čorolo, mo dat man na mangel, ačhilo čorolo. Devla, Devla, so te kerav na džanav, kaj te džav me. Devla, Devla, so te kerav na džanav, kaj te džav me. Okej, tani. Super, bravo, svaka čast. Hajde, ako šaj panda jekh tikni strofa tari Ola me mangav. Znači, šaj. Hajde, te poštuina. Te poštuina Ramko, te poštuina dži ko Ramko da isto. Ola me mangav, ola me kanav, baši lake daje delino ka ova. Baši lake me nasvalo pelo, mi daj man dikhel, žalo rove. So pučena la na malale, dali ola me mangav. Na dikhena li lake ko vas, mo anav pišimo. Bravo. Okej. Da. Irandana amen, znači, but berša pal. Šuže gilja, šuže gilja, but šuže gilja. Znači, mange posebno i tano milo, hem amare dikhutnenge da akala gilja ko gilavela pe. Uvek i tani hiti. Dikh, 40 berš gili, ako živinela, šaj samo te vakere deka i tano definitivno hiti. Ema akava ka postojnela kaj gili, me mislinava, but veke. Be, dikh da, mora te vakera, jekh, realno te vakera nešto, iskreno te vakera, znači, odova i tani istina so ka kerel pe lafi. Ako o Devel, ako o Devel na čhivela odova blagoslov hem odoja darba ko odova manuš hem ko odola gilja. Na džanava kozom manuša ili celo sveto, na primer. Neli te vazden ili nešto kova, odova nae pripade. Znači, ote tano e samo e Devleskiri volja mi da. Agjaar, agjaar. Te irana amen ko adava, Renki, o Renki selinela pe, odnosno avela leske adava sar so avela o vreme, te promeninel i država, i na tikni država, nego but podur i država. Ko samo odola prva početak, znači, ko resnea već ki Avstralija, tu živinea već kozom berš ki Avstralija, but berš. Be, nae but, ama nae harička, znači, ote si. Šaj te džana kozom? Šaj te vakere mange kozom? Nae but, vakerav tuke, znači, nae but, ama nae hari. Me džanava deka davno sian sine. Dobro, u redu. Ka preskočina kaj. Ko seko slučaj sian sine, znači, alan ko adala prva korakja, pokušingjan nekako te kera te pale te ko muzičko, te vakerav, spektrum te dvižine tu, pale te kere jekh orkestar em te počine, znači, da te da, adathar više te gilave, te snimine, te kere. Pa, dikh, te vakerav tuke okova but realno, but iskreno, znači, keda me preselinava pe akari, ili pred te preselina pe, znači, već sine okova, neli, te avav akari, i man sine ma na nada deka o bijava ka oven em i muzika ka ovel, znači, sar soj talo ko Balkan em ki Evropa. Je. Soske agjaar, soske, na primer, keda pobare inum odori 25, 27 godini ili 30, da šaj te vakerav, znači, sijum sine niz Evropa, Germanija da sijum sine, Italija da sijum sine, Pariz da, i Francija da sijum sine, odova korkori džava sine. I me očekujngjum esavke kola deka akari da agjaar ka ovel. I keda navodno aljum akarigane, mora te ovav iskreno deka nae odoborom i muzika, o gilajbe, o bašalbe, i muzika te vakerav, o keriba bute muzikakoro, sar soj tano ki Evropa ili ko Balkan. Aljove, na primer, odorike sijum sine me svako sabota, nedela man sine ma bija. Znači, odova kalendari, odova masek pherdo tano sa. Aljove, odeja sine mande mi buti odorike. Mi buti sine. Akana kate man isi ma buti so kerava, međutoa i muzika praktikujnava la sar hobi, ali sepak keda aljum akate, znači, isi man šukar amala, šukar prijatelja akate, znači, kućna prijatelja, mora te vakerav, kova so avena mange ko kher, isi ma lafi, muhabeti lencar but šukar. O čhavo Selimi, ov tano taro Skopje isto, tari Topana, pozdravinava, me amal, amaro šef tano, Genotip One, me vikinava. Isi o Orkani do čhavo, o Sajziristi. I isi amen nešto agjaar snimimo, em, čak suviše amen sine amen više ko plani, o materijali dokova da sa so te snimina. Međutoa, ake, pojavinela pe asavko slučaj, neli, korona, i amen stopirinaja, soske nae amen pravo ko kova. I, znači, amen praktikujnaja, me praktikujnava, znači, panda i muzika akate, e čhavencar, neli, e Selime, e Orkane. Međutoa, mora me te vakerava odova iskreno, deka nae sar ki Evropa, hem ko Balkan, sekoja sabota ili nedela, znači, tu te džane, odeja tani ti buti. Na. Znači, mora te prilagodine tu adate kaj so sian. Agjaar, da. Pale ka mučinav tu, isi jekh pozdrav me phralestar, e babestar, ake jekh paro pozdrav dži leste da, vakerela dali džanela o Renki te gilavel Abre Devla so kergjan taro Ramko, ako, dali trebela tuke intonaža ili džane? Dobro. Abre Devla so kergjan, me da gojra tu lelja, mo dat man na mangel, ačhilo čorolo. Mo dat man na mangel, ačhilo čorolo. Devla, Devla, so te kerav na džanava kaj te džav me. Devla, Devla, so te kerav na džanava kaj te džav me. Ake, i strofe, i refreni, e amaleske. O, sasto be, o, sasto be, Renki, svaka čast. Ake, pozdrav dži ko sa me dikhutne. Ake o Senati već vakerela, pozdrav Renki, taro mo amal sliminava tuke prvo gili nevo hiti. Znači, Senati. Neko, sasto. Dži leste. Jekh baro pozdrav isto dži ko Robert Müller. Jekh baro pozdrav dži ki Dijana Vujčić, hem baro pozdrav dži ko Ismet Ramajana Memetović Vranja, znači tari Vranja, dikhena amen isto. Spodelinen o video te šaj, neli, ko poviše manuša te resel, hem te družina amen maksimalno. Sar so već družina amen, znači slobodno širinen o video. Me džanava deka rano, ali ipak probinen. Renki, Ov sasto so ispolningjan prvo akaja želja, dujto, si man adava jekh šužo ka, znači, ka, me dikhava isto sati džanav kaj kasno, ali ka zamolinav te pana 10, 15, 20 minutija i posle ka završina, inšallah. Dali ka šaj taro Ramko te gilave i gili Tuke te vakerav me muki. Tuke te vakerav me muke, dukha na ma daje me pike, samo tu šaj te aljove ma, tu sijan mi daj. Tuke te vakerav me muke, dukha na ma daje me pike, samo tu šaj te aljove ma, tu sijan mi daj. Ake te me ga dora. Ov sasto, Renki. Renki, dali nekogaš giljadan zaedno e Ramkoja ko bijava? Dali neko Ramkoja ko bijava, te vakerav ke Ramkoja ko bijava, dikhljam amen, ama na giljagjam. Znači, na sine amen okova ov tano ekstra, ili me me orkestareja, ili pa ov da ekstra, me da ekstra, koj, na sine amen asavko nešto. Dobro. A dikhlem amen ko dosta bijava agjaar kova. Znači, but puti ma ki ulica da, ko fudbali da, svegde. Ama na giljagjam. Dali nekogaš, primer, mislingjan ko adava jekh dueti te kere Ramkoja ili vakereja dobro, doboka slično gilavaja, pa na džanava dali adava ili Pa, dik, te vakerav tuke, me džanava deka sijan inteligentno, prvo tu sar voditelj, ka haljove ma, a isto amare gledačija, slušatelja da. Pučljan ma dali bi razmislingjum nekad te kerav e Ramkoja dueti, ili pa deka tano slično mo glaso ko, te vakerav iskrenost mandar, me lično keda man šunava ma, me keda šunava pes man, me dikhava but bari razlika lestar. Mange me kerava la. Ov i o Ramko. Ov i o Ramko. Sekogaš ov ka ačhol o Ramko. Apsolutno. Me sijum o Gjulđemani, hem sekogaš ka ačhol o Gjulđemani. Ov man niked našti te imitirinel, ni me le našti te imitirinel. Te imitirine nekaš, buti tano pharo. Šaj te ane, okova tano mande, mi omisla, možda grešinava, I don't know. Šaj isi ma samo harica sličnost. Neli? Sličnost. Ali me mange mislinava deka nane ma isto boja lea ili na džanava so. Me akaleske, znači, but angleder nese berša duri si amen, pišimo teksti Muzoja, baši akava slučaj mro kova so me gilavava le, hem sa isi amen gili da pišime. A so kerela pe lafi baši ko dueti, džanea, pošto me na sijum isto le, šaj negde nešto agjaar slično isi amen. I ako iklona duj glasija slično, odote na izdegrinela nešto kova je, mora, neli, harica to različno, te šune javer glaso, pa te šune javer glaso. I koga bi mangava me te kerav nekasaja dueti, to avtke iskreno, znači. I prvo prilika, znači, mange so ka perel, i prvo prilika so ka perel, me bi mangava e Amčoja te kerav. To e Amčoja. Da. Mada o Amčo nane više aktivno ko gilajba, o bašalela mislinava, ali gilajbaja o Amčo, me kozom so džanava deka momentalno nane doboka aktivno, keda vakergjum adava zaedno, slično, znači, si tumen slično, verujem deka na preterinava ako vakerava, na mislinava deka slažinena pe mancar but džene, akala dikhutne, amare dikhutne, deka nikas na šungjum doboka šukar te gilavel taro Ramko gilja sar tu. I adaleske vakerava sličnost. Znači, akana normalno deka isi adathela filigrajna, kola so normalno deka e Ramkoskeri tano filigrajna vaver, vaveri tano pre. Sar so vakergjan, potpuno ko pravo sian, 100% našti nekas imitirinea, ali keda keraja lafi nekas taro imitiriba, ako neko isi koj imitirinela e Ramko, me na pendžarava pošukar tutar. I adaleske da, Znači, ti mimika, ko gilajba, te gesta, to ponašanje, dikhjola pe deka ipak o Ram koj tano to uzor, ili o Ram koj tano adava kova so tuke tano, te vakerav, idoli. Da. Adava očigledno, adava očigledno. I o Ramko da sine mande, i isto o Ramko da, tu džanea deka dovokaj tano krotko, em dovokaj tano šukar, em dovokaj gostoprimljivo, em dovokaj manglo, so ov korkori čak mangla te iklol tuja ki emisija, dok, sar so na džanav dali dikhlan, mislinava, i emisija, deka taro vremensko mogućnosti našti sine. Znači, tu trebalo sine sabale ko 5 te iklol, ko 4. Pučine mande rano i taro dova aspekta amen normalno bigem sa okova i. Ja, dova mogućnost, ja, adaleske da kergjem adala posebno programe. Posle podržinela tu, čak dela tu lajkija, znači, skroz ti strana i tano definitivno, i adaleske jekh baro sasto. Ajde te dža panda jekh duj trin gilja te šaj te ispunina o želja amare dikhutnengere, pošto ispunindan me želje, hem me pašutnengoro, pa adaleske ka džav ko, dikhlum akate o Robert Müller, jekh baro pozdrav. Vakerela, Sali Rio Sevgül, šaj li jekh strofa tari gili Dertluko, taro Ramko valjda. Možda i gili na vikinela pe Dertluko, ja dali na, odoleske nane mange poznato. Ajde, be. Me da našti te pomožinav tu akate, soske na džanava Dertluko. Da, da. Možda so duj džene, možda so duj džene džane i gili, ama nane amenge jasno definitivno, ajde, be. Da, da, da. Ake, jekh pozdrav, pozdravila tu o Selim Zekir, vakerela agjaar. Vaker e Renkoske, pošto ačhiljam celo rat, dikha le sabale ko 5 ka avel, te lel amen Orhani ki buti amenca. Ake, hvala. Ake, agjaar. Renki, dali ka šaj primer te gilave nešto tutar, so tu akana spreminea te ikalel adaja gili ili pa već ikalgjan sine, nešto tutar te šuna, kova so tu komponiringjan? Pa, na me so komponiringjum, ama ka kera jekh tikno delo, kote so man sine ma namera, neli, keda snimingjum, mangljum akaja gili te kera pe te, ama na sine, ake, na kova, i e Devleske ka anav, inšallah, znači, sa odola tekstija so leljum len, našti, na sa, ama soske tane poviše, ali so leljum tekstija, znači, akava puti planinava te čhav len ko CD, definitivno, samo taro muzika. I ake ka gilava jekh strofa, znači, oj tani tari staro makedonsko gradsko gili, taro Nikola Badem, ama pišimi tani, znači, komponirimi taro Bislim Muzafer. I prekrasna lafija i sila šukar, normalno kerela pes lafi baši tugina. Me phurenge but me mukljum, sar so mangle lenge kergjum. Pravdinge man, ma parenge, liljum romnja lilenge. Pravdinge man, ma parenge, liljum romnja lilenge. Me na mangljum, ni na džaljum, mi daj mo dad labiringe. Me phuvjatar odvinge man, me kamljatar cidinge man. Me phuvjatar odvinge man, me kamljatar cidinge man. Ov sasto, ov sasto, ov sasto. Šuži gili, dikh, akaja tani argatsko gili te vakera, neli? Ko argatsko, na? Taka da, šuži gili. Ajde te irana amen ko adala pana duj trin muzička želja, molim te, neka, izvini, namo te keren grenki, ali, Guljan, ali, a dobro narodo rodela, so te kerav tuke. To je, amen narodoske kate mora te ispunina o želje lengiri. Ajde. Ka dža odma ko Duri paskiri sofra barvali sar sine, samo odma. O Robert, Jastuko dertluk. Mo jastuko, mo dertluk. Koj robela men o baba, a svencar da je mori me so mama. Koj robela men o baba, a svencar da je mori me so mama. Dur tane ste sijum, da i našti baba, baro derti si ma, tuke te vakera, o čhabe barile, te irane pes da e na mange. Mande mo bogiro be, me jakha daje tute te dikhe. O, sasto. Ake, znači, akava džala sine dži ko amaro phral o Robert Müller. Renki, ake o Enisi bičhalea jekh baro pozdrav, me da pozdravinav Enisi Osmani, vakerela, ajde jekh, ako šaj Renki, taro Ramko jekh, kote so mukhljan ma. Džanava deka izuzetno šuži gili adaja, tu. Aha, je, da, samo te podsetina amen, pošto ačka, neli, na kompjuteri, neli, ponekad blokirina, pa amen, da. Da, da, da. Je. O Ramko korkori da bistrela ponekogaš. Abe, sar sine be čhave, kaj gili. Bistrela manuš be, da. Na kavaj čače, čače pharo mange, but falineja, falineja mange. Mangava te džanav, dali šukar tuke, na ma tut gajle, gajle nane tut mange. Mangava te džanav, dali šukar tuke, ama tut gajle, gajle nane tut mange. Ake, kao tikno. Dobro, ov sasto, ov sasto, Renki. Sem panda jekh hem ka završina akalencar, mislinava deka e Renki dosta maltretirinen le. Džanena, me pre te završina, znači, me mangljum akava te vakerav i preska da, ako nekaske nešto kova bilo so, na primer, kova me mangava te izvinina ma, mande soske 13 sati, neli, ko 13 sati te giljave hem ko 9 rakjati nae, ko dova sabale, kova aljove. I duj trin stagja, sorry, možda nekoj pišingja kova me na dikhlum soske, na deka na mangava te lav ko obzir, aljove isto bilo koj so pišingja pozdrave sa e čhavenge kova manuša, me pozdravinava len, ali ov sigurno deka me na dikhlum akate, o, dova, na džanava. Te ove sasto, Renki, verujum tu, Guljan, mo phral. Me izuzetno baš adaleske mangava tu soske verujum deka uvek sien raspoložimo, uvek šaj te gilave. Ma te vazdel tu manuš ko 5 da, ko 5 da ka gilave. Sigurno si. Dikhlum tu i ko 5 da gilagjan. Oja. Oja. Dobro, vaver sine o, ajde te vakerav, neli, sine adate dosta o komotimo sa i situacija, normalno, to je po celo rat, da, ne problem. Ake panda, dali isi ili ma te maltretirina više? Savi ade čhave, čhave, nisavi gili dikhlum akate jekh taro purane e Ramkoske jekh gili, sar sine ade? Nasvalilo kamere. Nasvalilo kamere. Nasvalilo kamere. To je. Je, je, džane. Improvizir. Nasvalilo ka mere, te noki phuv ka khuve. Daja dade ka meke, kala veko ka dikhe. Nasvalilo ka mere, te noki phuv ka khuve. Daja dade ka muke, kalo veko ka dikhe. Ake kava delo, neli? Da. E, akaja gili tano po 40 berš. Pura. Je, pa isto tani, znači, ki demo snimka tani, ojde. Ti be o Ramko da ti džanela mi više. Ole da koj leske paro te gilala. Renki, resnem ko samo krajo. E, šukar. Zahvalinava tuke. Ajde, zahvalinava me prvo e publikake, so sine, znači, amare dikhutne, so sine doboka ko akava broj. Len ka ovel len o šaj pa isto te dikhen preku YouTube, znači, jekh repriza, ko ka mangen te dikhen replika, šaj te džan ko amende ko YouTube, ma te bistren te abonirinen ili subscribe te keren, hem te dikhen. Znači, adate ka ovel i emisija pale prikažimi, tako da ka ovel len adava šaj pa te dikhen odnovo, za žal, nane te ovel len adava mogućnost te keren tuja direktno komunikacija, ali adaleske, znači, ka ovel sigurno javer prilike kote so ka družina amen pale ko gosti. Pre te zahvalinava tuke, šukar i tano te napomenina deka tu akana isto spreminea nešto novo ili? Amen siem već ko tek, znači, snimibaja, hem o materijali amenge sa i tano, gemo kova so hem sa to kera. Međutoa, sako astargja amen akana o momenti, neli, bašo virus i prekiningjam totalno sa. Ali sastipe e Devleske, znači, keda sa akava račistinela pe, sniminava e čhavenca akate soj tani ki Avstralija. A navodno, znači, sine ma namera, neli, sa i mange odova kova završimo, ali ake, so desisalilo akava, našti cidingjum. Obično, znači, sar so sniminava, i isto i namera hem ideja mli, te sniminava i nane. Međutoa, desisalilo akava i ačhovava karigane hem sniminava e čhavenca. Super. Ake, ka dav tu jekh 5 minute te šaj te apelirine dži ko amare dikhutne, znači te odazivine tut, te ko to način ko so tu, dali ka gilave, dali ka kere lafi, nane veze, tute sa šungjo fino. Bujrum. Prvo, znači, but sine mange milo, raskošno, iskreno, iako kasno sati, iako sine mange milo, raskošno, so bešljum agjaar lično tuja, so gostingjum ki ti emisija, ili ki privatno televizija te vakera. Sine mange milo so družingjum man akate te gostencar kova so dikhle man hem šungje man. Pozdravinava len posebno sarinen, iako na dikhlum koj sar pišingja, ili u stvari koj tane, ali neli, naredno dive ka dikha. Pozdravinava len posebno, len, lengere familija, o gudlo Devel, inšallah, sastipa te del sarinen ko celo sveto prvo. Akava, inšallah, jekhe šukaripaja te završinel. Amin. Isto agjaar pozdravinava amen but šukar amalen tari Avstralija katar sarinen, a sredično, znači, posebno e Selime, genotip man, mo amal, o mange mo šef. Isto agjaar i Orkane, leskere familija ko, i ki Makedonija, da i ki Evropa, da i ko Balkan, da, znači, pozdravinava len sarinen, mangava lenge najviše, najviše ko sveto, tari mi duša, sastipe, ali o krajno lafi mo te vakerav deka odova tano harca bolno. Koj mangela pes, o Devel inšallah te ovel lenca, te spojnen pe, hem te len pe. Amin. Soske o mangipe tano stvarno but važno. Na džanava so te del o Devel, ali o mangipe so phiravela pe akate but tano važno. Inšallah neka len pes, hem te oven doveka, dodeka dživde radosna hem srekna. Odova mater. Amin, amin. Renki, me bi mangav sine para but sakja te ikera emisija, ali čačipnaske tano kasno. Prvo, mangava te zahvalinav ma tute, so tu, sar so vakergjum, ko kasna akala satija dengjan jekh asavko respekt prema mande, adaleske stvarno jekh but baro sasto, o Devel, inšallah, tut, te familija neka arakhel, neka mukel po rahmetluko upra tute, pa na but berša te ove amenge sasto, vesto, to krlo te služinel tut, te služinel tut normalno to sastipa, ta bi te šaj ake agjaar ko akala phare vremija, te šaj tu te ove adava razlog, te asakere amare muja, te de amen jekh adava kherutno, sar te vakerav, kherutno oseto ola amen, neli? Kotar potekninaja. Znači, irasalile 30, 40 berš palal, keda i tano ko pitanje i gibi, spojinela celo narodo. I muzika, i gili, o šužo vokali, spojinela celo narodo, i adaleske vakerava, o Allah, inšallah, neka arakhel tut amenge, pa na but berša te ove amenge sasto, vesto, te ustrećine amen, amare monde te čhive jekh šužo asajba, jekh šukar lokhipa, jekh lošaniba, tuja, asavki pozitivno energija sar so isi tu, sarinenge te de, i akalestar tu koristinen pe sarine, sar so već kerea la, mange na ačhola nešto javer, nego samo te zahvalinav ma, mo phral, hem akale te bičhalav tut ko jekh šukar lokhi rat, te šaj te sove tut fino, pa amen sigurno ka šuna amen pale, hem me nadinava deka na ko posledno emisija, nego ka ova ko poveke, to me garantirinava, so mani si ma ko plani te kheda amen hari poviše džene, poviše pevačija, poviše te družina amen lafi, onaka hari kafansko, te kera amenge kafansko krugo, kote so ka komotina amen, pa i šaj te o gilea da, hem hari muzika da, hem gilea da, hem lafi da, muabeti da, znači te družina amen maksimalno, adava tano mo plani, i veruj, me bi lošanav kad bi tu prihvatine sine asavko nešto te kera za buduće. Da, soske te na, da. Ov sasto, tane tu, Renki, tuke, te familijake sa najšukar, ov sasto so sian sine ki programa. Dobre, dobre, sasto. Te kaj nešto, kaj se. Pa ke dikhutne, znači, akava sine amaro poznato pevači o Gilčani, odnosno Renki, takozvani Renki, kova so izuzetno šužo vokali, em šukar vokali, ki amare prostorije tari Makedonija, znači, tari, potočno tari Šutka, jekh manuš kova so džanena le, normalno, manuša kova so živinena ki Šutka, odnosno avrijal tari Šutka, da, poznato i tano, dokolku sien sine, znači, zadovoljna emisija, me bi zamolinav tumen akala emisije, znači, te širinen len ko pobaro broj, taka da te ovel amen adava šajipa te ana tumenge pana poviše asavke šuže prekrasna gostija, kote so zaedno ka družina amen taro sekoja spektrum. Hem te napomeninav, sar so vakergjum, dikhen, abonirinen amen, pomožinen i stranica koja so dengjem akana, na trebela ništo javer te keren, nego samo te lajkunen ili pa te abonirinen, taka da te ovel amen, neli, adava mogućnost te prezentirina ko pobare brojke, kote so ka bajrol i brojka dikhibaskiri, hem te šaj normalno te oven amen asavke eminentna gostija sar so sine o eratutno mro gosti. Te napomenina isto deka tajsa isi tumen adava šajipa te dikhen posledno dive, znači, od četvrtok počnela Matemi, jekh islamsko veroispovest programa ka ovel amen tajsa, kote ko 6 sati ka počinel, znači, ka ovel amenge gosti, kova so ka kerel lafi tari Kerbela, Asva e Kerbelakere, ka objasninel amenge sar sine i Kerbela, znači, situacija tari Kerbela, amaro studenti. Hem palo odova ko 9 sati ka ovel amenge o šeh Gjuneri, kote so ka vakerel amenge o redosledija e matemeskere, te uslovija e matemeskere, so sminaja hem so na sminaja ko matemsko vreme. Znači, akava tano normalno manušenge kola so i tano taro islamsko veroispovest, potočno taro sufisko ili pa šiisko, kova so, znači, matemi mangena te keren, akava tano interesno, a pošto amen siem jekh evropsko televizija, adaleske daja o prostoro, šajipa, sa amare dikhutnenge te šaj ko adala prostorija te oven, znači, informirime, ujedno te šaj te istakninen pes hem ujedno pumaro verovanje, neli, preku akala socijalna mreže kola so isi amen. Sar so vakergjum, mange na ačhola ništo javer, nego samo te zahvalinava sekaske pojedinačno. Oven saste so sien sine amare gostija, mangava tumenge sa najšukar, pazinen tumen hem dži ko dikhibe dži tajsa, znači ko 6 sati oven amencar. Čus.